ni i cihna sungah i vekpi a pa. Kei pen hoih ing a cihna tawh hih pen hong guang hi lo maw taw. Jesu kianciatsak ni cih tak ciangin ah kei zong ka kianciatsak kul hi pa. Tua ciang i vekpi a zong i kianciatsak kul hi pa. I Christian, i pawlpi nuntakna sungah maw taw, tua ahih manin ah, lompi thum, maw taw, lompi thum in ah Jesu i kianciatsak ding nam thum, nampi thum in ah na koih ing ah, a nam khatna, kipawlkhopna, ahih kei leh kilawmtatna, maw taw, ahih kei leh bangci dia, Mangte a dingin ah fellowship i cih maw taw, tua pen pasum in ah, Late 25, 24 simsak pak leh maw. Topa kilawmtatna pen amah a zahtakte a ding hi a, thuciamna amau tungah theihnsak hi. Telang maw taw guai. Kiza maw, a nung lam a ten i za na. Topa tawh kilawmtatna pen bangci ta? Amah a zahtakte a ding. Tua hi leh amah a zahtak lote tawh a kilawmta thei dia? Maw taw. Tua zong i thulu ah hong hi zel ding. Ka gen khempeuh pen a thulu ka gen lo a. Tua hi leh a kilawmta dingte kuate hiam? Tua hi leh Topa a zahtak dingte kua hiam? Jesu pianciansak ni. Maw taw, tua hong hi to lianlian ding a. Fellowship cih tawh kisai in maw taw, kilawmta cih pen, kilawmtatna cih pen eite, ei mihingte a pan masa lo hi hang e. Pasian mahmah a pan masa pen, kilawmtatna a kici a pan masa pen Pasian ahi ve. A koi munah aman hong pan masa hiam i cih takteh, i mi masa, maw taw, i mi masa Adam le Evi nuntakna a tangthu i et tak ciangin ah, Jesu in, Pasian in ah Eden huan sungah Adam le Evi tawh na na kilawmta uh hi. Na na kilawmta uh ahih manin ah, amah pen a pan masa, Pasian mahmah hong pan masa cih pen Lai Siangtho sungah i zong, ei hi Khristiante i upna sungah kilawmtatna, fellowship cih limlim a pan masa pen Pasian mah hi ci-in ah, a kiciamteh thu khat hi. A kilawmtatna sungah, dena Late sungah i sim, aman pen Pasian, Adam le Evi pen Pasian tawh a kilawmtat uh tak ciangin ah, a kilawmtat ngeina bang pen hong zom loin, Pasian hong zahtak nawn loh tak ciangin ah, hih ciang a kitung ci ni maw, a kipial, a pialkhia uh ahi ve. Pasian i zahtak laiteng pen lampial nading om lo ahi ve maw. I Lai Siangtho simna, a Lai Siangtho mah pulpul le, tua ahih manin ah, i thulu ah hong hi zel ding ahi. Tua khit teh, kilawmtatna i cih ciangin ah, Greek in ah maw taw, koinonia kici maw taw. Greek in ah koinonia a kici pen, ei, a khiatna bangci a gen nopna in ah, kilawmta cih ciangin ah, hih dan a kilawmta maimai bek na na hi lo in ah, kipawlkhawm, kilawmta, kigawmkhawm cih bek lo, neihsa ngaihsutnate zong na na kigawmkhawm, a kigawmkhawm hi. Tua pen kilawmta cihna hi. Tu-in ah a dangdang department dangte hong gen kei ning na, ko building-te bang hong gen zel le, building-te bel thuak kha ding na maw tuni. Dena Sia Thang i thugen bang ka ngaihsut teh, Sia Thang bang a idea le a ngaihsutna hoih mahmah te, building committee ang lum le bang tuni a kipan hoih sa pah mai kai ve. In, hih takah fellowship cihna maw taw, ngaihsutna kigawmkhawm maw taw, i neihsate kigawmkhawm, i siamnate kigawmkhawm cihna a thuk zaw deuh in ah, a Greek pana a ki-et teh tua na na gen to ahi ve. Tua hi ciangah, tuate pen hih khawm liailiai maw taw, sem khawm liailiai, hih khawm liailiai cih ahi ve. Tua hi teh building committee sungah zong ko ka ngaihsutna tek uh kigawm khawm in ah, meeting ka neih uh tak ciangah idea hoih nono kisung ahi ve. Idea hoih nono kisung in, tua sungah a hoih pen mah tawh na kipsak zel ka hi. In, tua hi ciangah tua idea hoih nono nei napi in ah, bangci dia, tua i meeting, i department sungah tua i idea hoih, i kalsuan nading, i building vai-ah a senpi nading pen sung nuam kei leh, i ki-fellowship-na ahi thei hiam, i kipawlkhopna ahi thei hiam, maw taw, i thulu ah hong kal, hong pai kik zel hi. Maw taw, en tua pen, no le no na khuaisen pahpah ding a, tua man a hi a kong suaksak ai ve. Ken hong gen kik nawn lo. Na en leklek zel hi. Maw taw, in, tuate. Style maw taw. Kei thu, kei hun zat pen style ve. Ama en leklek zel hi. A nuai en thei lo. Kei hun zat sungah a nuai en thei lo. A nuai en lo. Ai nai nop kei lo kei ngan ding cina. Ai na. Tua le, kilawmtatna sungah a neu no khat in a, thulu neu no khat in a, a sap, ci hiam, Pasian tawh kilawmtatna in ci ve. Pasian tawh kilawmtatna in a thusim theihna hi na na ci leh ve. Kei thusim bang thei nuam leu cin nong kilawmtat kul ding ahi ve. Maw, nong kilawmtat kei leh i hih takah ci mawk hi ve. Maw, Pasian tawh kilawmtatna in a thusim theihna hi na na ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah kei tawh nong kilawmtat uh leh kei thusim zong thei kha mai ding na hi ve ua, na kam phat uh leh ci dan. Nong kilawmtat taktak uh leh Pasian le Adam, maw le, Pasian in a Adam a kilawmtat bangah nong kilawmtat uh leh. Amau Pasian, Pasian in a Adam a kilawmtat ciang, ken thusim, a thusim gente Pasian in kuamah kiangah gen lo hi. Ai na, tua leh kei tawh nong kilawmtat leh ken nang kiangah nong kilawmtat, Pasian kilawmtat bangah nong kilawmtat leh ken nang kiangah ka thusim hong gen leng, nang mi kiangah gen ding maw leh, tua leh nang pen, dena, Pasian zakta lo a, Adam le Eve in a kilawmtat pen tawh kibang hi pah ni. Ai na, nang pen kei tawh kilawmta taktak lo. Ai hang ken kilawmtatna, hong kilawmta takpi. Pasian zong pen Adam tawh kilawmta takpi ahih manin a, Pasian in Adam le Eve a hoih khempeuh, a hoih vive a na na gensak ahi ve. Tua mah bang kilawmtatna sungah pen i lawmtatpihte a dingah a hoih lo gensakna om lo ahi ve. Tua ahih manin a, a nung, hi zel e, ka nung lamah hi zel e. Ka ce, Pasian tawh kilawmtatna pen mate, amah a zahtakte ding ci kha nang maw, amah a zahtakte ding. I kilawmtat ciangah zong kizahtak kul na na hi ahi ve. Kilawmta cihna, kitawm phakphak in a, nang sang kei pil zaw, nang sang kei hah zaw, kici phakphak leng mate. Tua pen kilawmta hi thei diam? Kilawmta hi leh, i kilawmtatna koici hiam? Koici dan a i kilawmtatna kilem ding? I ngaihsutna koici a kihawm thei ding? Tuate, i pilna koici a kihawm thei ding? Maw taw, kilawmtatna i, a nih, a zahta ci ni maw? Kawlpau zong suak le dek zel in a. Hun khawng i zatte, i siam loh mi pa zong suak zel hi, no zong hong zang leu cu. Hong suak lo ding ai. Tun koi, tun zong pau nam bang zang suak ta. Kawlpau, Mangpau, Greek pau. Dente Hebrew pau zong suak lai kan. Mate. Pai. In. Kilawmtatna sungah bang kisam leuleu hiam cih leh, Khrist pumpi cidamna hi ci. Khrist pumpi cidamna maw. Tuna, i pumpi en leng bil nei, nang nei, mit nei. Mate, amau tavuan ciat hong zawh tak cianga kikalsuan thei ahi ve. Khe in a, midi muhna pai nuam keng in hawl viuviau le a kitung thei diam? Mate, kitung thei lo ahi ve. Tua ahih manin a, pawlpi khat i cih, mate, upna khat, kipawlna khat i cih pen Khrist pumpi mah tawh, Khrist pumpi mah tawh kibang hi. Pawlpi khat i cih ciangin a Khrist pumpi. Nang pen Khrist a dingin a mit zong na na hi thei. Nang pen Khrist a dingin a khe zong na na hi thei. Maw taw, kei khe hi ngei cin nang na mitpite khawng na thusim kei mawk a, na zahtak kei mawk leh bang ci ding? Maw taw, i pawlpi sungah, hi cina i gen bakte department a tuamtuam bang nei hi ve. In, tua sungah praise and worship te bang mit zong na na hi mai thei ahi ve. Maw taw, ei kei mit hi ngei hi taka, khete bangmah hi kei cin thusim lo in a, ut bangbang in a, kipawlpih gawp in a, hih gawp mawk leng bang ci ding? Maw, Khrist pumpi a khanglian thei diam? Khrist pumpi a cidam diam? Tua leh, kizahtakna na na ci ve. Tuna, Khrist pumpi a khanlian theih nading, maw taw. In a, a kizahtakna zong a na kisam na na hi ve. In, hi taka, tun bang kizahta in a, hi kei hi leh, ka pai dan bek na ngam, ka pa bek na ngam, hi pa aw e ci a, hong thusim het lo ding hi lo tang nai ve. Tua pen kizahtakna kizakna, i kipumkhatna, Khrist pumpi khanletna. Hih First Corinth mate, Corinth masa a lian 12 panin ah nen suk pen Khrist pumpi tawh kisai pen nakpi takin na na gen ahi ve. Khrist pumpi cidam le pawlpi cidam. Pawlpi cidam le Khrist a lungdam hi na na ci. A mi siangthote kipawlkhopna in ah ci. A mi siangthote i kipawlkhopna in ah Khrist pumpi cidamna hi ci. I kipawlkhopna sungah dena i gente mah tawh kipawlkhopna i a deihna in ah bang. Mate, tua pen a patna pan gen kikkik to nawn kei ni na maw. A mi siangthote kipawlkhopna in ah Khrist pumpi cidamna hi. Khrist pumpi cidamna in ah Pasian lungdamna hi. Mate, tua ahih manin ah tua pen i mangngilh lo ding. Khrist pumpi cidam ding i ut a leh i ki-fellowship-na mansak ding. Fellowship-na i cih bangteng maw, ei le ei kingaihsun a Jesu ki-etcetsak ding. Ai, hong hi zel ding hi. Tuna a nihna ah maw, a nihna ah kipumkhatna. Kipumkhatna, sia kipia leng zong a kipiak tak hi lel mah hi na mah tawh. Phamawh in hong sim leuleu ding. Ole, hehpihna tawh. Johan a lian 17, 21 pan 23. Pa aw, amaute khempeuh pumkhat a suah theih nadingin ka hong ngetsak hi. Nangmah in kei na hong sawlna thu leitung mite in a up theih nadingun eite gel pawlkhat i hih mah bangin amaute zong eite tawh pawlkhat hong hi ta hen. Nang le kei pumkhat i hihna bangin amaute zong pumkhat a suah theih nadingun keima tungah na hong piak piancil mah amaute tungah ka pia hi. Leitung mite in kei na hong sawlna thu a theih nading le kei na hong it mah bangin amaute na itna thu a theih nadingun amaute pumkhat a suah taktak theih nadingun amaute lakah kei ka om a, kei tawh nang na hong om khawm hi. Lungdam ei. Hih Lai Siangtho tua Pau Mang sim pen bangci dan hi ci ni ngaihsun a, ci ni na, a kipelsak ci dan lam ngaihsun sam kei un la. A bang dan hi, bang dan ka cihte hih pen a bang hihna hiam, Jesu in hih a cih ngaungau pen a bang hiam cih mah tawh. Minute 1 sung. Hih Lai Siangtho mun bekbek bang thugenna bang dan a la ding hi lo cin, koicin na la ding uh, a deihna bang ahi tam ci ahi zong maw. Ken hong gen ding maw, kei lak dan, kei commentary ci. Kei commentary ci ding hiam. Hih pen, Johan Lai Siangtho pen, hih sung lian maw, a dangdangte bel thu khat ci ni. Jesu in a thungetna ahi ve maw, a thungetna. Khatna ah, nambat khat ah, aman pen amah le ama dinga thungetna ahi ve. Nambat nihna ah, a nungzuite a dinga thungetna. Nambat thumna ah, leitung bup a ding thungetna ahi ve. In, thu i nget ciangin ah, kei bang, kei zat dan, dena a masa kong cih mah bang dena, kei le kei zong Pasian mai zong, mite mai ah ahi zong na, oi, ing ka kicihna om lo. Siam ing ka kicihna om lo, cing ing ka kicihna om lo, i manin nisim bang kei bang na sem leng pen na khempeuh pen hong pong ma na hi ve. Na hong i sep mel lo te Lai Siangtho sim man mel zong om lo. I tate tawh inn vai lo vai tawh kibuai in a, na i sep ciang pen i tun teh i lop ma deuh cih khat e. Nakpi taka kei bang tua ahi ve. Ka Lai Siangtho sim zat pen maw, a dangdangte a pen zang thei lo. Tua sungah a ken bangci zang ka hiam cih leh, Lai Siangtho a banban dana pawlkhat sim in a, tua taka Ka Lai Siangtho khit sim khit ciangin thu ngen e. Kei ka thu nget khit teh, kei le kei pen kisiansuah masa e. Tuni cung tawntunga ka paukhelh, ka kam paukhelh, ka muk paukhelh ahi zong, ka lawmte tawh ka kihona, ka kipawlkhopna sungah nangma deih loh a om leh Topa maisak in, a ci ngiatngiat kei e. Ahi hang tua i cihsa pipi mah a bang ci dih, kilungduai zo lo e khat veve te maw. Tun bang hiah BJP, ei Emmanuel pawlpi bel BJP company bang kici phial zian in a khat veve. In pawlkhat in tel dia kei bang lungduai pen kisin nakpi in a, lungduai pen haksa ka sak mahmah hi zen ahi ve. Tunung kal zong Daisy te pawl khawng in thei lo ding in a, Washing Bay ah mop tai in ka mat diu ten 11 le langa, mop tai a mi khempeuh a kikhawl in mop tai, ka mop tai khit teh general area teng mop tai khawm ngeingai, ka man khit teh ka mop pen koih koih in a, a tua a gei a ding, a Washing Bay gei a ding, ukhaite van thei ding a kong pen i lam panga, i lut cai pen i lam panga a kong kiu a, a ding kai ve tawm khat a lawmte i tat zia en a i cia ding. Tua le pa ma zong khel ta le, ama a puan sia pen thang a hong lawn phei cit ciat se. Hong lawn phei in a ua, a kisil, a sil na gei a, lawmte a ding lai pen a gei tu suk in lawmte kha dek pian e. A ua lam a ten la, ahi lam a he, a nga khai lo, cia hong mu vet lo. Tua ma mu lo, kei bek hong mu ta. Tua Washing Bay a na sawp pa, zi pai, hat mahmah khat hong ve kikap le i gilpi bang a bang zo ding khat. Tua tong kap sawm maw, ka heh suak maw e. Ka heh suak dan bel. Piang thei lo. Kipau thei nawn lo e. Kap sawm e. Kei hi lo hi, ci e, a Kawlpau a. Bangzah beng gen ding, kei hong kei hi lo hi. Kap sawm e. Koih kik, koih kik ci te ta maw e. Kei hi lo hi. Bangzah beng gen ding ka le, kei heh suk pa e. Heh. Tua le ka heh le, amah khawl thei bilbel. Khawl kei le. A kithuak mi ne. Zawng ne, bang ci dan. Zawng ne ngau in thal kun lo ci dan. Pau ma i lot pen kia a thuak mi ne na, ta ya, ta ya. A khap pai ya. Tua pen ka lau pom si to. A tua pen ka pa le na ma ma di mo. I gilpi khong bang le bang ci. Tua bang kini ta e. Tua bang kin sa pen. Wala bakui, bakui a zato tung tung ding ma piang ding ding piang. Ai hang i gilpi bang a nei hi mi ve ci ka. I lungsim a na sa peuh ma ka, ka heh suak ve vai. Tua bang neng ka tua te pen kikham zo lo ve, ka heh suak. Kei bel ka heh bang lak le bel. Goliath tat na pha zo, inn kum tat na pha zo lai. Ka takpi le. Ka thatang a han lo a ma. Heh khin bang lak lo bel heh takpi le tak pai. Ka tan nga lai a, man hong bang thei le ve kan sau kuam teng tawh kei a kithuak kai cia, cia kha sang kai na. A i thulua den te pai kik nin. Ya. Kei bang tan nga ka kah lai a neu kiu keu. Kisim maw mahmah. Dei tai i pau tawh. Hong kici na. I khut khok dei tang le ni na. I din le sawk tantan mi ai na mau. A om sa hong bang lawi tal bang ven van in. Numei te i nawi bang ve ma liang a, a pho ve bang liang ai ve mau kong. I tan i te pen. A pilna la kinei lo, a thatang a la kinei lo pawl na kihi ai pian ai ciang a kiphat na lo maw. I pau lang cing nong na i khut pan nong ai ci sung a ci pong maw. Ni tang pi ze le ka phuak na bang ma ci lai gawp ai. Lai gawp bang nak si nei nai. Nak khong si a kibawk nei nai le a kilai. Tua pen i thuak lak man hi lo tak ai pen tua pen i heh nai. Bang ci le a vang a gu ci di maw. Ina mi bang khen kei le a kisi zo phial le tua te khong i lai pen. Ina hong kikhen in phadawng lai ci. I thulu ah pai keng ni maw. Kipumkhatna. Kipumkhatna. Kipumkhatna i cih zong hi takah i Lai Siangtho simna en kik leng ah bang na ci hiam cih leh thungetna hi ve. I Jesu in ah amah le amah kisiansuah in ah thu ngen masa phot ahi ve. I thunget ciang, thu i nget ciang koici ngen i hiam cih bel, kei nget zong hoih pen hi ka cihna lo, kei le keimah zong Jesu ka ki-et phatsak ding pen kisam ka sak mahmah hi. In ka khuapihte khat bang un a, i thanemnate pen mite tungah tha hanthawn le va hanthawn phei leng ei tha kileh ngah zaw hi ci bilbel e maw. Tua mah bang dan khat a, kei le keimah zong Jesu ka kiatcetsak ding kisam ahih manin a, tuni a i thulu maw. In thu i nget ciang bangin a pen ei le ei pen kisiansuah masak ding kisam hi. Maw taw, ei le ei cih ciangin a, hih a Lai Siangtho bangin a, en liang tuna pawlpi thunget bang kinei maw. Thu i nget ciang bangin a, i pawlpi sung khawng phawk kha melmel lo in a, a dang khawng phawk masa, ei pawlpi sung khawng siansuah masa lo in a, a midangte pawlpi khawng siansuah masa cih khawng Pasian in a deih ahi tam. Hih Jesu thungetna i nget teh Jesu zong pen amah le amah na na kisiansuah tawm masa hi ve. Bang hang cih leh dena a masa a i gen mah bangin a, ei teng pen Khrist pumpi hi ve. Khrist pumpi ciah pum khat maw taw, pum khat ahih manin a i pawlpi a ding a masa hi ve. In, a nihna ah a nungzuite a ding ci maw taw, a nungzuite a ding ci ahi ve. A thumna ah leitung bukte a ding ci ahi ve. In a thungetna, nidangin zong ka gen khin ngei hiam thei kha in a, Mawite, mata Jimmy Mawite hi a, Kam Leng nu in a khat veng gen pen mangngilh thei mawkmawk. Na pawlpi sung uah a kua hiam khat hong kigengen, hong kigengen in a, a tua le kei zong thui le, tua pen ei pawlpi mi sungte hi kha lo e maw, pawlpi mi dangte khat in a, gen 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 ci a, gen gen ca a gen pen cimtak lua, a gen siatna pian, uiphatna pian vive ahih ciangin a, kei zong cimtak ahih ciangin a, tua hi leh nang ama dingin thu na ngetsak hiam ka cih leh ama in san beng bang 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 pau nawn lo ci a. Tua mah bang dan in a, a masa photphot in a, eimah i nuntakna mahmah, ei pawlpi i nuntakna mahmah, Jesu i kianciansak masa a, thunget a kul masa kei tam mate, ci tuni in a, a Pasian in a deih hi inteh ci. Tuate, kipumkhatna i cih ciangin a, unity mate, unity, uniformity, kibang kim ding cihna hi lo. Kibang kim ding cihna hi lo. Unity cih ciang a kipumkhat i cihte a kibang lote kipumkhat. Tun Jesu le Adam zong, Adam le Evi te zong i et tak ciang amau nuntakna zong sia, Pasian mate, Pasian pen Pasian ahi ve. Adam le Evi pen Adam le Evi. Adam le Evi i nuntakna zong Pasian tawh kibang lo. Pasian i nuntakna zong Adam le Evi tawh kibang lo. Tua pen ki unity khawm maw. Tua ahih manin a ei pawlpi sungah zong pawlkhatte ngaihsutna a sang om ding, ngaihsutna tuamtuam a nei om ding, a thatang hat om ding, a pil a siam om ding. Tua teng pen i kipumkhat khopna in a Khrist pumpi cidamna na na hi. Kei ka thahatna zang kei ning e cih bang na i kipumkhat nop kei a le mate. Tuate, i pawlpi sung thahat theih nadingin a, i kipumkhat theih nadingin a, mawk mawk in a ga le phiuphiau cih khawng, gentehna piatana khat peuhpeuh om pen hong kiko a, hong kigen le va phisianpih nuam lo in a ga le phiuphiau cih pen bang ci dia, nidang lai-a ak kitusak in a, kei a en zozo, kei a en zozo ci a, a gei a khut i bet san tawh kibang hi. Tua ahih manin i pawlpi sung a ne chet i cih pen ki unity khawm a, i talent chet kawm khawm a, pawlkhatte fan sung zonna lamah a ta ding, pawlkhatte thunget lamah a ta ding, pawlkhatte bangci dia vaihawmna lamah a ta ding hi ve. Tua i a ta na teng khempeuh pen kigawm khawm a, i kipumkhat khawm leh Khrist pumpi i cidamna na na hi. Tua hi leh i pawlpi zong thahat ding hi ci-in a, tuni-in a, a gen nuam hi hang. Kipumkhatna sungah zong mah tawh, bang kisam hiam cih leh, dena a masate zong hong pahto lai in cin, kizahtakna, kithupi simna zong kisam. Kipumkhat nadingin a kizahtak bangbang kei mawk leh, kithupi sim kei mawk leh, cih mah ciangin a, i kipumkhat ngei lo ding hi ve. I sepna hoih in hoih ta kei leh zong kithupi simsak, pasum zak lo kal in a phat pak leng ci ni. Pa sum bang bel thupi ka sak mahmah bilbil khat tu ciang kithuahna sungah i gen peuhpeuh pen thupi sa pongmawk e. Hoih hiam hoih lo hiam ci zong ngaihsun hiam thei lo. Thupi sa pongmawk e. Ei hoih hoih ci bilbil bang lak e. Tua ei lungkim sak ziau ai ve tua maw. Lungkim nading thupi het lo. Lungkim ziau lo ta. Tunung lama bang nute ni na bang bang nang tawh kei tawh nute la sa hi ci hi pong ina. A la sin ding ciang a bang pai lo, lungdam khin lele. Tua ci lele lungdam khin lele. Ci bang dan ai. Kilungkim sak nading hamsa vet lo. Tua dan hi ziau ai ve. Kei bang na gel kei na. Nang bang tua zui ding, nang tua zui ding. Ci kei pa ma nang drum tung pong a la sa ding. Hi kei na gel khin pah ziau kei. Tua bek bek zong a manpha hi pah ziau ai ve. Ka cih nopna kithupi simsak ding maw taw. I kipumkhat theih nading a kithupi simsakna thupi hi. Kizahtakna thupi hi. Khat le khat kizahtakna thupi hi. Tua ahih manin ah i pawl sungah bang a kisam hi tam? Mate, Jesu kigenciansak ni. A thumna ah bang i kigenciansak ding leh ka hiam cih leh i pianthakna. Pianthak khinsa vive hiam cih leh tuni ciang dongin ah, puai lua bang i hawmte a la lo bel mu pha lo ka hi, tam mu pha lo ei pawl sung maw. Puai lua bang la kim tangtang mi bel i ven naupang note gen lo maw. A piangthak vive hi bilbel hi ve. Tua hi leh i pianthakna a koici dan lam a piangthak i hiam? I pawl sungah a ne set, a ne sette a kawkkawk ding lam a piangthak i tam? Ahih kei leh i pawlpi sungah haksatna khat peuhpeuh a tunte, buaina khat peuhpeuh a tunte awlmawh lo lam a piangthak i tam? I laptoh lam a piangthak lo maw? I Khrist pumpi mahmah pen a lamto lam ding a piangthak lo i hiam? A lehlam a piangthak i hih khak leh tuni in ah Jesu kigenciansak ni. Mate, tua manin ah ka hun tawp nadingin ah, Jesu kigenciansak ni cih la kong sa ding maw. Jesu i kigenciansak nadingin ah a dang bangmah om lo a. Midangte in hong gencian thei lo ding a, ei le ei in ah Pasian tungah thu ngen a, Pasian tawh kilawm ta a, ama kammalte lungngai in Lai Siangtho simin thu ngen in Pasian tawh kilawm ta leng Khrist pumpi khanliatna hi ding a, i pawlpi sungah Khrist pumpi khanlian in i pawlpi sungah kithutuakna, kilawmtatna, kizahtakna, kipumkhatna hong om ding hi. Jesu kigenciansak in cih la.